010411 Wigo na bukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nugabest kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Mwanchumurane Jumatatu itariki 2 cy'umutinyiga 12 mwaka wiga na mangabiri gakoneki gwa kurwase county ito ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi chinga kyabariki baito ba mangana maya babekire kambi korwa achinsemo ao ime naisko yorogongo rwa gusi kulinda iga negati yalia ale asenseme keonga chinsa ibere chobotkwale egati yali nkwareganeti ase keonga chinsa ibere chobotkwalero Women County ya Kisii muswa Donya Dori Saburi nigo mubaso orero ara omwega bwa abana abaiske abagambi nabo igo abakonyi babo kurwa ase county ya Kisii. Be connected with the people. Ndio ile kazi unafanya ieleweke. Lakini ukijitenga ukae kando, muache na machiefs wakae kando, hata wao wana feel ukweli tuko na leaders. Abonchira kurwa sechiro ya daraja 2 nigo basangirwe ngero byabo igore mechando bagenderete gwitira ekero bagokora obokorri bwabo dweruma dwerwa madoka ba majoka ndo batesto kwigam anna mono na motora chechire twanyora te agusiri amenyi kurwa sensemo ya biombe yegotoka sensemo ya birongo ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bagokera obokoreri maega yo korenterwa obugweni bwabusa sensemeyo nje nago kirasiri tukuri arero chitariki cyarero nyasato konyire twaikirega igase school yaito ya biombe primary abanyagitari baito kurwa asisi bakitega iga ibanyari ko babagotupima marwairo ndubwansi orware tega nyoriro obugweni Onchimurangoro kwa Kevin onko bakurwa sensemeria yemanyererio ni gakoro kwa Wilson Makori abwasto gochaka ekionga chinsa ibere litweligali Jumatatu kurwa se county ya Kisii. Litko liarero nigo omuimere pe county ya Kisii omuswa Donya Dori Saburi anyakoba okora abagambi naboigo aba chief aba sub chief kurwa asensemeiga county ya Kisii ase omurobere wakwane kinga babiro okwanera igoro yo kurwania na okora segichegenka okwana litko liarero chinga kibaya twara egekaro asensemeria ya Kirelin nigo musubati Donya Doris babwatirana amono moseneta omochoro musubati Ezio Kinyuli kwane kinga nigo babegete mirobulisene yogo kwane kinga ngochibare okora okosegichegenka mono ase orogongura busin arabati oro nigo rwariganirwa n'umurikito Daniel Ontiri. Nase skuru ye secondary ya baiseke ya Kereri yegotoka ime ye wodi bobaracho ase bunge ya Nyaribari chache ime ye county ya Kisii ase tikolia lero muimendere pwe county ya Kisii umusubati Donya Doris Waburi aro mwega nababwatani au igatiabo abagambi nabakonyi babo bugosiria na kurwania kisegi chigenka no gosarwa ku mwana mwiseke mwega weyukirenwa nabarai au igatiabo mo senator omochore omusubati Ezio Kinyuli MCA we ward ya baracho omoske Ibrahim Ngubo MCA omochore omoske Dolphin Bwari kurwase county ya Kisii gati ya barai banda bange ukwa na chinga kecho omoske Donya nigamentabuna abagambi mbabwata chigasi chinyinge icho bagokora na mono kurwase chinsemo bakora na igokugania nkororo gukubayikange na kulia chinchera bara bakonye hilio koine kebuna bakorire miremo yabo boikereno. Leo nikamua kama mama county, if we meet the chiefs they feel part of us. Kwa politics you must be connected with the people. Ndio ile kazi unafanya ieleweke. Lakini ukijitenga ukae kando, muache na machiefs wakae kando, hata wao wana feel ukweli tuko na leaders. As much as ni time, kuna mambo na time, kuna mambo na resources na kila kitu, lakini tukijitolea muhanga tutajaribu kupata jibu, tusaidie watoto wetu kutoka mimba za mapema, watoto wanadanganywa,
people living with disability wao wakikuwa defiled ni kwa lazima na ni kwa nguvu na lazima hiyo kazi ishe. Asense mwende umusike ukinyuri nigamenta buna gusarwa kwa mwana umusike no buniriria wichinjira au gubyaberega gati y'ebintu biriya byagendere kuira no nyina komentekana kwa mangana y'ukwambukirania akwe binyinyi winyamareo na yokugania nkororo gukurwania esegega bwego ikange baria tayari banyorire binyinyi biga. Ningependa kuwaomba vijana wakati huu ambapo tuna sherehe nyingi hapa na pale, wajikinge, afya yao ni muhimu. Mimi kama memba wa kamati ya seneti ya afya, ningependa kuwaelimisha watu wetu kuwa tupimwe ili tujue hali yetu, na wale wenzetu ambao wanatuzunguka wasiweze kuwaonyesha unyanyapaa wale ambao wamekushaugua virusi hivyo. Tumeweka bill pale assembly yetu ya Kisii, kuna kitu inaitwa Child Protection Policy na kuna ingine inaitwa the Gender Bill. Zote zimekuja pale na tunazingangania kwamba tupate kupata njia ya kuprotect wanawake. Matters femicide, tumepata wanawake wetu wengi sana wanauliwa kwa nyumbani, huko nyumbani, lakini si wanawake peke yake, because nimekuja nikapata vita si za wamama, si wazee wanapiga wamama peke yao. Nimepata kuwa wamama pia wanapiga wazee. Unapata mzee ameenda akanemewa kidogo akakunywa yake, wanakuja wanapigana nyumbani. So what we are preaching for these 16 days ni tukue na mapenzi nyumbani. Mapenzi, tunataka kupigana lakini tupigane na mapenzi, si ile vita ya mangumi. So wanapokuja nyumbani na ikuwe bahati mbaya wapate mimba, wakirudi kwa shule hao wataendelea na shule, masomo yao itakuwa imekatishwa na tutataka mambo kama haya yafanyike. Asense mwende abagambi nigo bamenta buna esegiga nenkongo ase binyoro na igombaga netio kubwaterana ilio kweneke buna abaikirire ekirenge kiga. Tunapojaribu kufanya jambo hili, wale watu ambao wanastahili kuungana na sisi ili kutuunga mkono tuweze kufanya pamoja wanakaa mbali. Wananchi wengi pia wamejiweka katika jambo hili na kusema kwamba Mwajamila ni mtumwa. Ndio sababu tunasema watu wengi waende kanisa, watu wengi waende makanisani, ndio wajue ya kwamba akipiga mke ni pafu yake anapiga. Musike donya nigagendere kuba haso mostari ubusyo kurwania esegiga na igukwania nkororo egati ya barai kurwase county ya Kisii no nyenke nyingima kumubwatesia elio kweneke buna ikirenga kiaye geikeranirie aiga nigago chinga kiboigo habubwatani ao bagendrete nesegi inse ya matuko 15 nelimo was 16 days of fighting gender based violence oboigo na mangana female genital mutilation FGM ngolubutere the seni kiagatembe kurega se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Untiri. Yamono sano muriketo Daniel Ontiri na roboto rwasenchira yobo ikirano tokwirana asensemeria ye bunge ya Nyaribari Masaba na Nyaribari chache litko lia rero nigo egati ya aparai anyako bagusangirikana asenseme yo ya Nyaribari munenchira mo connectinga babiri bakolenta umunyaribari bwensi amon na boni kwa MC ward ya Kisii Central muske monye yoge nyako bogosoke na kwera iguru yigi kare kenyako bagyo korekana ase enseme yo abwasabeire gakuikeria gati yebikore bya kiburaburu bya biriko nikigwa aseme sangerikano ya gisiasa na kuboria egesakumu gusi gocham egente getangania bararire arontu arenge no bomo gwa Banyaribari ali akeumbu igo twari nyomba jeito Jones P isano 12 nyomba Jones P ya Nyaribari Masaba na Mahata igo tuata ko bomo gwa Banyaribari tobobeke amo tororenga nga itokoro ligojia nga kitoko beka Nyaribari muna yarenge obo maene pin tutali muntu twajikurwania egento gyoka twakwa nangelinga ki unity yeito yo Munyaribari nga yasirerete kwa sababu Nyaribari ntwana koba na mangana kabiraya jakire kororekana asa matanga ale muna ya amatanga yo minto senior chief Masese twalenga alikirwa ekera matanga alenga amaya amatoereru ekero twaroche umushimiwe ito Nyaribari chache akuimuka n'abantu bonse bagotiga umati y'abantu none runguria tasangereiri okubaira gukiase emete achake kubasera egento munekio nche muno Munyaribari omonyene na nabere siasa ze myaka 40 egento keria Abanyaribari baminto ngosira togochia ekero twagire ko abantu baminto pole tigatogende turi pole omwana siasa nabwate ngaki yaye
akogenda orangeria abantu onye mbuoye onye nemisangirikano yaye ogenda oba chibesa noninche nimbwati chibesa ndasera abantu lakini tinkogenda amatanga twachire ko abaminto pole erinde tochake kwimukia abantu mbate ibono mbwatie ngende ko basera embwe yaita twa yakire seito ntumuna abanyali bali igo twanyigikeria twanyekana intwe munabana siasa tigatorore ngakitogotebia abantu baito asamangana tubwate mikutano yaito ase tubwata mangana ito onye na mangana karutu akuru mukutano twabatebi tigatobasere erinde bagende nka bale buya. Onchi murato kwirana gatigati yo muchibosongo nigo egati abonchurira kurwa sekiro ya daraja mbili eyigotoka ase county ya Kisii niko banyaka gwesokia na kurwa ibirero byabo kubatkana amona makongu ari bagenda tugwetera chinga kibagenda tokora obonchurira bwabo niga bange babiri bagotemna nigo bagwakane bango kurende nigo echire yo etabekiri ase nchirendonge asabo igo bagokera okwane kigwa kuburendi na tokomanyigwa no murikito Sam Miyenda. Abonchoreria bechiro ya daraja mbili kutoka asomo chibosongo litkolia rero nigo baesokia na kwimurunganiria amakungu bagwetera chinga kibare aseke bagokiabo asibe murunganiria ensemo yechire ywe egwetia mache gakimbure gotwa nabo igo gotabuswa wechire ywe kere mbure mnabone gotu umubera gogosoa nyumba gaiga mache agochamiga iga mangi sana ne mbure nyinge gototwera asoko na litu agachere tu mobero ko ukorugoro ototwera igotogo tweru madwa tweru amatoko bamajoka ndo batesto kwigam anna mono na motora chechire twanyora tia busiri ine kwanyora gototebu uchiri asensemo y'abonchoreria bari bakora asensemo ya usiko nigo basabire serikali ye county gwesonania asoko bagachira asabagwe kengerera kero kimbura no mwaga abandi bari isiko abandi bakonerima bona bekonyarekananga asengenchi yo gotabe kuboronge management ye chiro neta keirebo okebwaterera ne county government erinde eri barobiri echiro muna yabangetwe atororera amabera atoroserie chireye atotubere erinde karembura yature twatiga gutwera buna bona chinga kichi chiembura igotogo tweru ego ikomogaso igotoko ituo mugaso bakebinte byeto tokoni kwanyora byasusanire byomire buna bona chinga kichi chiembura igotogo tweru ego ikomogaso igotoko ituo mugaso bakebinte byeto tokoni kwanyora byasusanire byomire twanyora asara negende twarenge gosaba mwe omugabano ito atokonsida anda baiga tokobera sikogaiga na into atobekere seti osato amabuli elinde twanyara kabato koigama toigamerie bintu byaito ekere mbrego tunekero mugaso ochire gabano itato konye na into aturigereria bangina abatokwerigeri sikogaiga togo tweru togo itu mugaso digango batana kibago tobani tanruaga duanguze tanruaiga ya tusiekera nande kere mbro yazire twalinga yagenda iko korende nigo batogia serikali ye county nabo igo obotenereri bwechire yeiga asogotinia oborendi nababoria serikali bo igo gokinia ebirengo byechire ye eriyo goikirania amagani yabonchereria nabo igo abagori bonsi no boibi mboko nyembwa arengo lakini ndende security bono iga teri bobe list abaskali ba county no konyora bali baroro botuko babwatenante na macha management ye chiro negento kende we congratulate the county government na management ye chiro mbatubekera chitaya sengenje chire yo matere nkendu igana sitole na samachi lakini batubekera chitaya chibwateliberera abarayi baitumba gendete gusugurika gutwa mbatoroseri chindaya kene nchigendete gotokonya na chitogendete kororera ko reporter ya Egetaseni Kiagetembe TV Nchensam Miyenda. Right mbya mono sana murikito Sam Miyenda oroboto ruwa Sam ni gozo gutuira sensemo ya kabere ye studio tonyore obosembu Getembe kuirana na mangi ngende to kwariganiria chingaki omuraibu ense ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto aikirana asensemeli county ya Taita Taveta ninchiremo yokuruto ta amagendero toskar Bagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Mani, Bagina ninjo. Inuwa abari motegerete mondigerete yaiga kuna muno motokolti mondigerete byago cyai manyanga obogi mobonya ha bogi mangoli ntabora kuna nsinyongiko obogi ma
ogmu buito to bogi mamburi ntabora bunansi nyongiku bol mokolonto biche nero imet mokolonto biche nyasaye bogi ma mbori ntabora bunansi nyongiku ukona uchiasa no bogi magwa to no uchiasa raban una tumu tango kometa dilitimu ko wakande na onda bagenda amokora bakukwa rominda tata bogi mamburi ntabora bunansi nyongiku ukona uchiasa ne chimbe cyabanda abwaye kuna uchiasa no bogi magwa banda ogmu mwonya sauta hanyara mokolonto biche nero manyete igo bogi mambori ntabora bunansi nyongiku manyere igo ensinye dito no roje ensinye ko yerito ogo tabora dito ali ese yerete ali no engiku bogi mambori buna dito lili obogi mabo genderete liyoka na ndi manyanga ki aya muntu tali ko kwakorara ke ko gendera liyoka kweterase ebisa kuna baguna kwanya ro mwana inaye no rena bukugena kuri kumuzi montara ko na arara okorara tu nda chaboke eso no kuegena kwa bakoloti una batu tutatoso ndo taigore bibilia batu ya ngabonde mokale mboro neke kusina hokialigo Bagaka ninjo etembe ninjo darome mangana manu bagina ninjo Etukayo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu chubu songo iye konya ebintu au aseli kulidigo kona ngumubuko nkonya bale ebintu byobwaga chibuna bono amabati kurwa siche company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma chobwaga chichingenjo chonsi chiwaya abuna bono binding wires chiwilbaro chisimiti chobwaga kurwa siche company au egati ebintu binde binge byobwaga mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse muje bintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size au mbabwata chitangi cheche size au nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingeni kurwa seche company au amasi ya mandasi kurwa seche company au ayayo koruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korali obuya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care yego segasigera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igabo babwate chigari echo chigokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi alias sorabe igobago toka ine yo mucho busongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mucho kisi asamange bakeresi migwetera sechi namba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetera senembele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Medford nigo eokuraria okulingoligwa nabo yokubwenigwa gose eclinic ya Neurospine kuri yuma tariki 5 mona bogori kuri sabato tariki 5 umutinyi 12 umukoyega inchona consultation fee yeshiringi kiri bubere nechimisano ochioka nolingoligwe na kuligererigwa back pain, neck pain, hip joint pain, disc bulge baribo bwate mechando ekerobago tarana gwekumba numbness na tingling of feet, persistent headaches na brain tumors. Tutarere asenya gitariega Medford Building angena KMTC Hospital Road Asumuchi Obosongo. Tokere simia namba 0762105575 gose 0101001127 incho ligererigwe amangana ijegete kyumugongo guse spinal cord. Getembe Television ekionga kyamamogusi.
Wanchumura karibunanda sensemiga ya kabirene ya mwari ekionga chinsa ibere chobutko bwarero bosto kwandra kurwa ase county ya Kisii litko liarero nigo igatia menyikurwa asensemo ya biombe yego toka asensemelia ye county ya Kisii baba no mogoko maega yokwirirwa obugwene na boigo boringori bwa bosa obonya kobukwariganirwa amono muske Alex Ayako okwana chinga kecho nigo muske oyako abirga gwesokia na batamna nigo amenyikurwa sensemelia ya birongo babeire baguchandika asegeka gento boigo aire gitamba kirogyo kwane kinga obirga koboirira oboringo na boigo bugweni bwa bosa chinga kya menyibense meyo bagokera igitamba kirike nje nago kirasiri tukuri arero chitariki cyarero nyasato konyire twaikirega igase skuru yaito ya Biombe primary abanyagitari baito kurwa asisi bakitega iga ibanyarire kwa baba gutupima marwairo ndubwansi orware teganyoriro bobweni bwa bosa besa tadire saringi gwakana igotu egokiri nanje nabana bwa toba ko ngugo goto ndoche na irwa mariogo asoko gena kwa nyasaye ni matenga kwa nande nyuguya kirega baguturwaria bagupima marwaire yao incho ndoche mbuya bagokora naende nao bagotebia kwa mariogo tari bese mfuri inchu mwezi mwa twakire mbuya mono bakirange naende bagendere gocha gutugwaria kerengaki kunanje ya mpimire ya ndwariri mareri yandiete chichointi na iwa mariogo koro enko bwenande tongo ekarumwa igure ekurate buneye nga abanyagitari ngocha bare mwacha mwarengi kugira kerambosa naende turi gwakana besende yonsi mariogo nko egumure at the end of the day nabokonyora gwekonye kiribu na bande bekonye kire gaiga bande barua kurumambi twaberira paka chinsechi paka bono ya ikera nire batayete gosoka tuwaka amangana abeira gaiga amangana amaya abantu barengi nguya egento nataka goteba neki to komanya guseno ruarete nabokonyora ngori byubwete byorenka lakini kumbe nokorete kumbe no ruarete one kerora ache sabanyagitari bakorenge bakorigereria origereria bubunore nabokonyora kero kendo burwaire mboro bwibisete oragende obokonye makwanire national government ntate goteba iga chinyagitari cheito cha bosongo enare gukwana iga governor ndo cia soko ngigu tema kabisa tari chinyagitari chionsi chibene chie serikali chibe chie serikali digerororenga mochando kibabwate bune governor ye county orenga kya marioga komentu marionga kya gocha digere no nyekera bagwe soki kubinya gitari baguchisiko banyora equipment chisaine chiri barakonya abananchi emechima iga abantu barwarete nanda bange sana Wanchibura sense mwende litko liarero nigo muraibuense ya Kenya muske Dr. William Samoei Ruto nyakabo kole taro ya magendero asensemeli county ya Taita Taveta okwana chingaki achakia kwa rais wa guchipara au korwa sensemeyo nigo muske Ruto agendrete koboria abakenya kwane kingo chibari kwelikia asomurubrio otaifa kea munechiremo yokonyora obugwenia asensemo ya masomo nigo muske Ruto abirga otamna niga serikali irachikobwaterana amone wizara semi kwane kinga babire bakoligereria na bokorosia ibirasi ya junior secondary munechiremo yokwane kinga ensi ya Kenya yabere kegokina kemasomo kwa mwe hiyo barabara ndio iweze kupanda hapo kwenda Mugange huko juu kuteremuka mpaka ifike mto Mgodi. Hiyo mto wa nini? Mwagodi. Hapo. Sasa hiyo barabara pia kule contractor alikuwa ametoroka, sasa nimemrudisha. Kuanzia hiyo wiki nyingine atakuwa pale. Atengeneze hiyo barabara. Huyu mbunge wa Mwatate amenihangaisha sana. Simu kila siku. Hata simu nisipochukua naandika WhatsApp. Sasa hii WhatsApp nimesoma wakani imeniletea matatizo. Ama namna gani? So hiyo barabara vile vile tutakuja tuwajengee. Leo vile vile mimi nimefika hapa maneno ya stima. Mnajua hapa kwetu stima watu wengi hawajapata. Na nimeongea na mjumbe wetu huyu Bwana John. Si ndio? Na tumekubaliana na yeye leo nimeanzisha hiyo program ya stima. Nimempatia shilingi milioni 200 ya kuunganishia watu wa hapa stima. Na hiyo kazi tumeanza leo kule Njukini. Sawa sawa? Nimekuja na contractors 15 ambao watafanya hiyo kazi. Na mimi nataka hiyo kazi ikamilike ndani ya miezi 3. Ikizidi miezi 4. Tuwe tumeunganisha watu 1400 kila mtu amepata stima kwake. Na hiyo kuunganisha stima mtaunganishiwa bila malipo yoyote. Hakuna mtu ataulizwa pesa. Si ndio? Mimi nimesema hivi.
Hatutaki mambo ya stima iwe ni starehe ya watu matajiri peke yao. Stima iwe haki ya kila mwananchi wa Kenya. Ama mnasema jameni? So nawasihi ninyi mtatuambia kijiji fulani bado haijapata stima, kona fulani bado haijapata stima, na huyu mjumbe wetu ni mtu wa bidii sana. Tunasukumana na yeye mpaka tuwaki. Wanchumuri amna butambeli tukeligali Jumatatu ni gotogoso asensemeli Kionga obonchirire tumanye amaguri a omnanya kobaga kwane kigwa asechiro ya daraja 2. Rero asechiro ya daraja 2 yegotoke kaunti ya Kisii amagori ebintu au ni gwarenge bune kubwatia esemo ye chinyeke bitume birabu ebyone gwa chisiringi emye mu motoriro eguni echikiro emerongo kiandayo ni gwa chisiringi chiri bwinye chinga kiebya yelo byone gwa chisiringi emye mu na 10 eguni echikiro emerongo kiandayo ni gwa chisiringi chiri bwinye ne chiminye chingende aina ya Royal echioni gwa chisiringi chimibere ne emerongo 5 motoriro onyoro chioni gwa chisiringi chimibere ne emerongo 3 Green Jano motoriro ni gwa chisiringi chiminye na boigo chiria Charles Koko una yarenge wiki yaita. Special dengu eyo ni gwa chisiringi chimibere ne emerongo 5 ne 3 motoriro etoboti ne wiki yaita asechioni tiwa chisiringi chimi sato chiria chebotambe echioni gwa chisiringi chimibere ne emerongo 5 na 2. Mochero motoriro ni gwa chisiringi chimi sato omogo ni gwa chisiringi emerongo 5 ne 3 amaemba ni gwa chisiringi emye mono emerongo 5 ebya sieguni ebyo ni gwa chisiringi chiri bwisato ne chimi sano endo chisiringi chimi sano omotoriro ni gwa chisiringi emye mono emerongo 3 ebitungu nyankundi ekiro eyo ni gwa chisiringi emye mo chinga ke bitungu nyamatobyo ni gwa chakera chisiringi 10 eguni eyo ni gwa chisiringi chiri bwisano na 3 chinyanye kereti echo ni gwa chisiringi chiri bwibere ne chimisano ebese niyo ni gwa chisiringi eribweyemo na bwegwendo yo ni gwa chisiringi chiminye ne emerongo 5 esugume eguni ye chikiro emerongo 5 eyo ni gwa chisiringi chimibere neri ye chikiro emerongo 9 yo ni gwa chisiringi chiminye rigombe eri yo ni gwa guchakira chisiringi 10 weka chisiringi emerongo 3 inkoripota ya tembense moyo bonchereria eretariane Lydia Nyaichero. Timu ya munosano muri keto Lydia na roboti rwa senchira yubukirano kulende gwikabu no ngwikira mwari gwe Kionga chinsa ibere cy'ubutwarero asabari kibaito ba mangana mayekuru ase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bakirangambia muno na bego to gwakirangambia muno soko cyara kuligiria Kionga chinsa ibere cy'ubutwarero ya munanda mange to asanga chikoraga chinsa nyankuru kwa Kevin Nkoba kurwa sensemelia ye manyererio ni gakuru kwa Wilson Makori. Getembe Television Kionga Kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabubora irere omwana okogendera asama tuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesu kuro asora ire omwana anyorera obumanye nanine wichikosi chemaboko murete Keroka Technical Training Institute edio aibunduze chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono edia ya Building and Civil Engineering kubundisa tulebwego ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsema ya Community and Online Working imiye skuru ya Keti nigotubwate a Modern Library eyubwate